И летом прошлого года на базе отдыха «Янтарь» в Кирилловке в результате поражения электрическим током погиб ребенок. Сейчас досудебное следствие закончено, а уголовное производство в отношении директора базы направлено в суд. Здесь, на базе отдыха «Янтарь», отдыхал 7-летний мальчик из Мелитополя с родителями. Вечером играл возле домика, каркас которого был из металла. Ребенок схватился рукой за металлическую арматуру и оказался под воздействием тока. Кроме того, поражение электротоком получил еще один мальчик. В ходе досудебного расследования установлено, директор базы не получил соответствующих разрешительных документов на открытие заведения и не принял, как ответственное лицо, мер по безопасному пребыванию отдыхающих на території бази, що в итоге і привело к трагедії. Директор бази відпочинку дісталася трагедія. Переховувався від слідства, виїхав на Західну Україну та для ведення органів досудового розслідування в оману підробив ряд документів з метою покласти відповідальність на одного із працівників технічного персоналу. Посадовця було оголошено в розшук та затримано на початку грудня минулого року. На теперішній час вказані особі інкримінуються кримінальні правопорушення, пов'язані з незаконною експлуатацією бази, також халатність і, крім того, підробка документів. Теперь директору базы придется отвечать по нескольким статьям Уголовного кодекса Украины. Санкции и наказания по ним предусматривают до 5 лет лишения свободы.